Таво Кӧрткерӧс районын выльмӧдӧны ӧтпырйӧ куим школа федеральнӧй уджтас подулын. Лӧсьӧдӧны и ывладорса, и пытшкӧсла инсӧ. Та кындзи федеральнӧй бюджетысь орччытӧма сьӧм колана эмбур ньӧбӧм могысь. Уджыс уна, дӧзьӧрыс торъя. Эштӧдасны оз ставсӧ велӧдчан во пансьытӧдз, та йылысь миян водзӧ мунысь сюжетын. Пӧдтыбок, Пӧддельнӧй, Каляты. Таво тайӧ Кӧрткерӧс районса сиктъясысь челядь мунасны выльмӧдӧм школаясӧ. Три кровельщика, два фасадчика и трое на полах. Не успею всего. Ну, где-то, ну, восемь человек. Восемь человек. На всей стройке? Да. В одну смену? Да, в одну. Сейчас вот ещё должны на этой неделе потолок начать собирать, ещё двое ребят подъедут. Стрӧитчан материалъяс вайисны нин, кызвын уджыс вӧчӧма. Но уджалӧ сӧмын кӧкъямыс морт, и тайӧ зэв этша, висьталӧ страна да республикаса нималана стрӧитчысь Герман Николаев. Талун сійӧ Каналан Сӧветса веськӧдлысь Владимир Косовкӧд видзӧдӧны, кыдзи федеральнӧй уджтас серти капитальнӧя дзоньталӧны сиктса школаяс. Подрядчикыс татысь дась разьны став гӧрӧдсӧ. Работы продолжаются по утеплению. Лӧсьӧдам джодж, эжам стенъяс, помалам вевтсӧ, ставыс артмӧ, мытшӧдъяс абуӧсь. Школасӧ кыпӧдлісны 70 во сайын. Пу стрӧйба важмӧма, но зумыд на, висьталӧ директор. 63 школьник да детсадӧ ветлысь 28 дзолюк ёна нин виччысьӧны уджъяс помалӧм. Рождаемость в посёлке. Бӧръя воясӧ чужис уна кага. Таво медводдза классӧ мунӧ нёль морт, но вочасӧн челядьлӧн лыдыс кутас содны. Капитальнӧя дзоньтасьны сетісны 28 миллион, нӧшта 14 эмбур да оборудование судзӧдӧм могысь. Но колӧ вӧчны содтӧд удж, шуам, тані вежны шоныдӧн могмӧдана система. Ӧдйӧнджык разьны татшӧм гӧрӧдъяс, буретш татшӧм могъяс сулалӧны депутатъяс водзын. Школы деревянные, и, естественно. Стрӧйбаыс пуысь, и та мында воӧн ёна нин важмис. Кор косялісны джоджсӧ, аддзисны, мый ставыс сісьмӧма нин, сулалӧ ва. Дерт, тайӧ колӧ ставсӧ лӧсьӧдны. Калятыын школаыс тшӧтш пуысь стрӧитлӧм. Восьтісны сійӧс 59-ӧд воын. Джодж, ӧшинь, стенъяс — ставыс нин важмис. Кор косялісны стрӧйбалысь подувсӧ, казялісны, мый и сэні ставсӧ колӧ выльысь вӧчны. Также практически поменены уже все на 90% балки перекрытий. 100% балки поменены на отметке чердака. И сейчас у нас заканчивается замена балок перекрытий между первым и вторым этажом. Школаӧн веськӧдлысьлы нимкодь, стрӧитчысьяс уджалӧны шойччан лунъястӧг. Ӧнія кадся материалъяс, ӧдзӧс, ӧшиньяс — ставыс лоас дзик выль. Жители до сих пор не верят, что это возможно. Посёлокын олысьяс оз весиг эскыны, мый сентябрь медводдза лунӧ челядь локтасны выльмӧдӧм школаӧ, найӧ ёна виччысьӧны. Пӧддельнӧйса школаын велӧдчӧ 85 кага. Федеральнӧй уджтас серти вичмӧдісны 64 миллион. Идёт замена окон, крыша полностью. Вежлалам ӧшинь, дзоньталам вевтсӧ, стен да джоджсӧ. Школаыс лоас дзик выль. На самом деле этот капитальный ремонт. Капитальнӧя дзоньталӧмсӧ ми важӧн нин виччысим, вевтыс уна во вияліс. Та вӧсна ӧдйӧ важмисны стен да пӧтӧлӧк. Выльмӧдӧм школасӧ ёна нин виччысьӧны челядь да налӧн бать-мам. Дасьлуныс 40%, ӧні сёрнитчӧны содтӧд уджъяс серти. Эти бы вопросы можно было гораздо оперативнее решать. Тайӧ колӧ ӧдйӧджык ставсӧ вӧчны, но и сылы колӧ медводз нюжӧдны би, ва, и сӧмын та бӧрын босьтчыны мӧд уджъясӧ. Проверка котыртысьяслӧн кывъяс серти, позьӧ на ставсӧ помавны сентябрӧдз, но та серти эмӧсь мытшӧдъяс, и найӧс быть колӧ бырӧдны.